Yeah. 12, 15, I don't Amen. Like 15 people. זיך בענטשן שבת, ערב שבת קודש, פרשת עקב, 7:35, and we'll daven מנחה אם ירצה השם 7:30, 7:35, daven מנחה 7:30. אין די משנה שטייט, אין משנה אין מועד קטן, אין נושאין נשים במועד, אן א רגל, אן שלש רגלים, חול המועד, you don't make a חתונה, מאכן נישט קיין חתונה, לא בתולות, not those people האבן קיינמאל נישט חתונה געהאט, לא אלמנות, not אן אלמנה, כי שמחה היא לו, ווייל ס'איז א שמחה די חתונה. אזוי שטייט אין משנה, שמחה, די ווערטער, שמחה היא לו. המחזיר גרושתו, אבער המחזיר גרושתו קען מען יא מאכן חתונה. און רש"י זאגט ווייל ביי אים המחזיר גרושתו איז נישט אזא גרויסע שמחה. די גמרא ברענגט פינף טעמים פארוואס מ'מאכט נישט קיין חתונה חול המועד. איין טעם שטייט אין די גמרא, אין מערבין לפי שאין מערבין שמחה בשמחה. נאך א טעם ברענגט מען, ברענגט די גמרא, ווייל ס'דארף זיין א שמחה, פארנומען מיט די שמחה פון יום טוב, און נישט פארנומען מיט די שמחה פון די כלה. נאך א טעם שטייט משום טירחה, אז ס'איז א גרויסער טירחה צוגרייטן א חתונה, אסאך טירחה, און חול המועד איז אסור צו מאכן אזא גרויסע שמחה, מאכן גרויס טירחה. נאך א טעם שטייט אז משום ביטול פריה ורביה, ווייל אז מ'איז זייער מסוגל צו make א חתונה, און very practical, זייער פראקטיש צו מאכן א חתונה אן חול המועד, ווייל חול המועד קען עס נישט פארנומען, you have time, so מיט אפלייגן א חתונה וואס דארף זיין מיט חדשים פריער, לייגט מען אן א שפעטער, איז ביטול פריה ורביה, איז צו דעם קען מען עס לאזן מ'רייסט וואס מ'מעג יא, האבן חזל גוזר געווען מ'זאל נישט מאכן קיין חתונה חול המועד. א פיפטע טעם ברענגט די גמרא, ווייל עס שטייט ושמחת בחגך, בחגך המיעוט ולא באשתך. גראדע די די ב"ח ברענגט that אויף שלש רגלים קען מען נישט מאכן א חתונה, אבער פורים זאגט דער ב"ח זאגט ער מ'קען יא מאכן א חתונה, ווייל ביי פורים שטייט אן אנדער לשון, שטייט נישט ושמחת בחגך, עס שטייט יום משתה ושמחה אין די מגילה, פסוק אין די מגילה שטייט יום משתה ושמחה, זאגט דער ב"ח איז ביי זיי איז כל מאי דמשמח סגי ליה, אויב איז משמח אבי ער איז בשמחה, אויב ער איז נאר בשמחה, אויב בשמחה מיט די כלה איז זיכער מעג מען מאכן א חתונה, מעג עס מאכן. געווען דא א רוסישע איד ווי העט ביי עסן א בית מדרש, אסאך האבן געקענט רבי אפרים רייטבארט, געווען א איד וואס אין זיצנדיג אין רוסלאנד איז ער געווען מלא בגדים, דערציילט ער א מעשה אז אין ריגע, אין לאטוויע אין ריגע איז מיט די זעלבע משפחה ווי אין די זעלבן טאג איז געווען אזוי, איז געווען א חופה און ס'איז געווען א ברית און א פדיון הבן, די זעלבע משפחה, און ביז until they could make די fund where to make בגניבה, where to make underground די חתונה, so already they had a child, האבן זיי געמאכט אלע דריי. א חופה, א ברית און א פדיון הבן. ביי אונז here איז דא ברוך השם די רוסישע אידן that ליידער צוליב די because די iron curtain because עס זיין א איד איז געווען מיט גרויס מסירות נפש איז א חופה was was סכנת נפשות to make a חופה ביי מפרהסים בגלוי איז דא קומען צו פארן רוסישע אידן אין זומער צייט, we search them out and we make for them a חופה, my רעבעצין she just די א פארפאלק א couple that live together וואוינט צוזאמען צוואנציג דרייסיג יאר פערציג יאר, זי טוט זיך אן א כלה קלייד און די חתן טוט זיך מאחד זיין מיט שושבינים און פירט אים צום חופה, אין אזא פארפאלק she met די רוסישע פרוי and she told her אזוי רעדנדיג מיט איר she told her she never זי האט אלעמאל געוואלט האבן א חופה she wasn't allowed in Russia so my רעבעצין told her make me a חופה אוי she was delighted זי ארויס ארויס פון די כלים she was so happy she said but my husband מיין מאן זאגט זי with with Alex איז שוין אן אנדער מעשה so he said send him over to רב send him to me זיי זענען בכלל נאר געלעבט אלס בגניבה everything had be was always some kind of hidden something behind the scenes that they were afraid of so so I thought he he was concerned some kind of hidden cost so I try to lay his fears I'm saying it's it's our duty we must do something like this there's no charge whatsoever it's our pleasure so he says you mean I should go with her to the chuppah after we're, we're living together 30, 35 years? I said, absolutely, yeah. He said, no, he said, Rebbe, you don't understand. He said, 30 years ago, when I met her, she made a very good impression on me. There was nothing I wouldn't do to go over to the chuppah. But now I know her too well, I don't go over to the chuppah. חנני בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכי את ישראל, לפי כל היברם תרמיסו, שנאמר, אדוני כל הזמן צדקו יעקב תויר יעקב.